Zwee verloossen Instrumenter an zwee eidel Still, déi vum verstuerwene René Stemper a Marco Eiffes, mee awer och den Doud vun eisem Grand-Duc Jean hunn aus dësem Galaconcert ee méi besënnleche Concert gemaach. Mengen ech hat net fir näischt gesot, datt si äis géinge mat der Klarinett verzauberen. Dofir Merci dem Leo a Merci och dem Steve. Dir Dammen an Dir Hären, d'Ouverture aus de Banditenstreiche vum Franz von Suppé ass e Stéck, dat ëm d'Welt gaangen ass an haut och nach geet. De Franz von Suppé huet nohalteg d'klassesch Wiener Operett geprägt. An senger komescher Oper Banditenstreich huet de Suppé all kompositoresch Regëstere gezunn, déi hie beim Publikum immens beléift gemat hunn. Reizvoll Melodien, iwwerraschend Ideeën, e liichte flëssege Stil sinn charakteristesch Merkmaler fir säi Komponéieren. D'Bandittenstreiche sinn de 27 Abrëll 1867 zu Wien am Karlstheater opgefouert ginn. Den Uert an d'Zäit vun der Handlung sinn eng Hafestad an Italien, dat am Ufank vum 19. Joerhonnert. D'Bandittenstreiche vum Franz von Suppé ginn äis gestëft vun dem Här an der Madame Marcel a Josette Oberweis a mir soen hinnen fir dee schéine Gest soen hinnen villmools Merci. Ier mer dann an d'Paus ginn, géing ech da bieden, eise Kolleg Armand Schiltz mat senger Madamm eropzekommen an ech ginn dann d'Wuert zréck un eis Presidentin. Ech menge mir missten dem Armand e ganz grousse Merci soe fir iwwer 60 Joer wou hien an der Musek war a ganz laang e Comitésmember. An hien huet elo gemengt, mat iwwer 60 Joer Musek, da wier et un der Zäit fir zréckzetrieden. An och senger Madamm musse mir Merci soen, well et war bestëmmt net ëmmer einfach, wann een esou laang an der Musek ass, dann ass een net vill doheem. Och senger Madamm e ganz grousse Merci fir alles. Madame Presidentin vun der Harmonie, léif Musikantinnen, léif Musikanten mat Ärem Chef Marc Desaubé, Kolleegen a Kollege vum Schäffen a vum Gemengerot, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, léiwe Chef vun de Musekscoursen hei vu Steesel, Dir Dammen an Hären, léif Frënn vun der Harmonie aus der Gemeng vu Steesel. Lëtzebuerg ass an nationaler Trauer. Bis de 4 Mee ass esou vun der Regierung decidéiert ginn. Mir bedauern den Doud vum Grand-Duc Jean. De Gemengerot als iewescht kommunalpolitescht Organ vun der Gemeng huet gëschter Mueren an enger ëffentlecher Sitzung um Grand-Duc senger geduecht a vun hei am Numm vun der ganzer Populatioun der groussherzoglecher Famill hiert säi Bäileed, säi Matgefill ausgedréckt. Mir hunn och haut hei op dëser Plaz, hei an der Hal, dem verstuerwene Grand-Duc senger geduecht, esou wéi och zwou vun eisen, zwee vun eisen aktiven, verdingschtvolle Musikanten. Mir regrettéieren, et deet äis leed fir déi Disparitiounen. An dach ginn d'Liewen an d'Gesellschaft weider. Sou wéi haut, mat engem flotte Concert, mat engem schéine Concert, elegante Concert, sobere Concert ënnert der Direktioun vum Marc Desaubé. Mir hunn, ech ginn direkt emol de Musikantinnen a Musikante félicitéieren, An dem Chef felicitéieren fir dee schéine Concert deen der äis hei offréiert hutt, e formidabele Spektakel deen der no laanger Méi a viller Aarbecht ageprouft hutt an eis den haut hei ganz schéin virgedroen hutt. Merci duerfir an nach eng Kéier Félicitatiounen. Mir wëssen, dass mir d'Musek hei an der Gemeng ganz héich, ganz grouss ënnerstëtzen. Mir si frou, dass mer d'Harmonie hunn, déi ëmmer erëm nees derbäi ass an d'Festivitéite verschéinert, musikalesch encadréiert an hinnen en aneren Niveau zougesteet. Mir si frou, dass se dat ëmmer maachen, dass se ëmmer bereet sinn, wa mer Appell u se maachen, fir äis musikalesch ze encadréieren. Ënnerstëtzen dat och doduercher, dass mer schonn bottom-up, vun ënnen erop, och Musekscoursen organiséieren, Solfègescoursen organiséieren, wat net nëmmen eleng fir de perséinlechen Hobby ass, mee och fir d'Musek, d'Museksgesellschafte mat gudde Musikantinnen a Musikanten ze équipéieren an ze alimentéieren. Mir ginn dervun aus, dass déi Efforte weidergemaach ginn, déi bis elo gemaach gi sinn, fir d'Musek ze stäerken, mat deene Leit, déi mer do forméieren. Mir als Gemeng si bestrieft, fir do eng zolidd Hand mat unzepaken. Ech géing awer och vun hei aus am Numm vum Steeseler Gemengerot, Schiltz Arm a senger Madamm felicitéieren a Merci soen fir déi 60 järeg Aarbecht, déi si am Dingscht vun der Musek gemat hunn, a ganz besonnesch vun der Steeseler, vun der, vun der, vun der Animation culturelle hei an der Steeseler Gemeng, déi besonnesch um Plang vun der Musek. Schonn wéi d'Heeschdrefer Musek nach bestanen huet, och schonn der Heeschdrefer Musek, dat geet schonn op 1970 zréck, an och elo wéi mer zesumme waren, wéi mer eng Harmonie waren, ass den Arm an d'Madame ëmmer bereet gewiescht, fir do eng Hand unzepaken an och all Efforten ze maachen, fir d'Musek weiderzebréngen. Hinnen duerfir Félicitatiounen am Numm vum Gemengerot. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären, dat gesot, géing ech Iech Merci soe fir Är Opmierksamkeet. Der Musek, der Harmonie nach eng Kéier Merci fir dee musikalesche Spektakel vun haut. Félicitatiounen Iech allegueren, nach e schéinen Owend, e schéint Enn vum Concert hei an och nach e flotten Owend hei ënner äis alleguer zesummen. Merci, Dir Dammen an Dir Hären. A wat kënnt dann elo? Mir verzichten awer op eng Presentatioun vun Highland Cathedral. Mir spillen nämlech Highland Cathedral en mémoire vum Grand-Duc Jean, deen eis den 23 Abrëll lescht Woch am Alter vun, dës Woch am Alter vun 98 Joer fir ëmmer verlooss huet. Soll ech iech eng Flou an d'Ouer setzen? Ma da lauschtert emol gutt no! Hey Leute, kauft beim Trödler Abraham! Traditionelle Steeseler Floumaart de Samschdeg 25. a Sonndeg 26. Mee zu Steesel an der aler Basketshal. Op iwwer 70 Stänn presentéieren eis Händler a Sammler Parzeläin, Sammelstécker, al Miwwelen an Accessoiren. Vinylplacken, CD'en, DVD'en a villes fir den nëtzleche Gebrauch. Seht euch mal um beim alten Abraham. Entdeckt mat Käppchen a maacht sou munche Schnäppchen. Narrenspiel und hehre Dramen, all das trug ich wohl zusammen. Och fir Iessen a Gedrénks ass gesuergt. Rendez-vous um Steeseler Floumaart de 25. a 26. Mee vu mueres 8 bis owes hallwer 6 am Centre de Loisirs, der aler Basketshal zu Steesel. Hey Leute, kauft beim Trödler Abraham.